Senangnya dalam hati kalau beristri dua, seperti dunia mana yang empunya kepada istri tua. Kanda sayang padamu, kepada istri muda I say I love you. Istri tua merajuk balik ke rumah istri muda. Kalau dua-dua merajuk tanda kahwin tiga. Mesti pandai pembohong, mesti pandai temberang, tetapi jangan sampai hai pecah tembelang.